Ayat yang ke-107 surat Al-Isra. Kita di penghujung surat Al-Isra. Qul aminu aw la tu'minu. Katakan wahai Rasulullah Muhammad kepada mereka, yakni kepada kaum musyrikin, kepada ahlul kitab, kepada mereka yang bukan Islam. Katakan kepada mereka, silahkan kamu beriman kepada Allah. Silahkan juga kamu tidak beriman. Salah satu daripada metodologi Al-Quranul Karim ketika berbicara kepada mukallaf, orang yang berakal fikiran untuk memahami, uslubut tahdid. Uslubut tahdid, ungkapan ancaman. Ayat ini tidak dipahami silahkan kamu beriman atau silahkan kamu tidak beriman. Maknanya kita boleh pilih, mau iman silahkan, mau iman tidak. Mengapa? Tidak begitu, sehingga tidak dikatakan kalau tidak beriman, Allah suruh bagi pilihan. Uslub ini adalah uslub tahdid, peringatan yang dahsyat dari Allah Subhanahu wa taala. Mereka sudah disampaikan oleh Nabi penjelasan dalam Quran. Mereka ditunjukkan mukjizat. Mereka diajak berdialog. Mereka diterangkan segala apa yang batil yang ada pada agama mereka. Yakni semua usaha untuk menyampaikan sudah. Secara akal sudah disampaikan, mukjizat sudah jelas, menunjukkan batilnya agama mereka juga diberitahu, sudah sampai penghujung masih tidak beriman, silahkan kamu beriman, silahkan kamu tidak beriman. Dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala juga mengungkapkan dengan cara sedemikian, faman syaa'a falyu'min wa man syaa'a falyakfur. Siapa di antara kamu yang mahu beriman, silahkan. Siapa di antara kamu yang mahu milih kufur, silahkan. Tapi masing-masing ada resikonya. Uslubut tahdid ini, cara dalam bentuk peringatan, ancaman seperti ini, menarik perhatian akal fikiran seseorang untuk berfikir, supaya memahami apa yang sudah dijelaskan sebelum ini daripada penjelasan Quran, wahyu, penerangan, mukjizat yang semuanya clear, yang kita diajak untuk berfikir dan menerima tentang perkara yang fakta dan perkara yang hak. Terakhir diberi ancaman, yakni kalau orang itu buat satu kesilapan di sekolah umpamanya, satu bagi warning, yang kedua bagi hukuman, bagi yang ketiga bagi denda, sampai terakhir. Selepas ini kamu buat, kamu tak buat, silahkan. Maknanya lah. Kalau masih dia tidak patuh, get out. Sudah terakhir daripada hukuman yang paling dahsyat. Qul aminu bihi aw la tu'minu. Katakan kepada mereka, wahai Rasulullah Muhammad, silahkan kamu beriman, silahkan juga kamu tidak beriman. Pilihan ada kepada kamu, masing-masing ada resikonya. Innal ladzina utul ilma min qablihi idza yutla alaihim yakhruna lil adqani sujada. Sesungguhnya orang-orang sebelum kamu yang diberi ilmu, yakni diberi wahyu, merujuk kepada ahlul kitab Yahudi dan Nasrani, yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada mereka Taurat dan Injil, memberitahukan kepada mereka sifat-sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang sifat-sifat itu jelas dalam kitab mereka. Ketika dibacakan ayat Quran, ketika mereka berjumpa dengan Rasulullah, nampak apa yang mereka kaji, pelajari selama ini dalam kitab Taurat dan Injil ada sifatnya kepada Rasulullah, mereka terus sujud kepada Allah Subhanahu wa taala, beriman kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antara mereka adalah Abdullah bin Salam, seorang Yahudi, ahli dalam kitab Taurat. Ketika membaca ayat-ayat yang ada dalam Taurat tentang sifat Rasulullah, katanya, aku kenal kepada Rasulullah lebih daripada kenalnya aku kepada anakku sendiri. Karena terperincinya sifat-sifat Nabi yang ada dalam Taurat menyebabkan Abdullah bin Salam
mengenali tentang Rasulullah sebelum berjumpa dengan Rasulullah. Ketika jumpa dengan Rasulullah, yang ada dalam fikirannya, inilah orang yang ada dalam kitab yang selama ini aku baca. Oleh sebab itu tak tunggu lama Abdullah bin Salam untuk beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian mengatakan kepada Rasulullah, ya Rasulullah, ini orang Yahudi qaumun buhtun, kaum yang suka menipu dan berdusta. Coba engkau tanya kepada mereka tentang aku, dan aku tak perlu dedahkan diriku masuk Islam. Tanya dulu dengan mereka tentang aku macam mana. Ketika datang orang-orang Yahudi kepada Rasulullah, Nabi tanya, bagaimana menurut kamu Abdullah bin Salam? Katanya, habruna wabnu habrina. Ini orang alim di antara kami, keturunan orang alim di antara kami, kata orang Yahudi. Kemudian Abdullah bin Salam mengatakan, selagi kamu sudah mengakui aku seorang alim, maka aku dedahkan kepada kamu sekarang, asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Orang Yahudi serentak mengatakan, ini orang teruk, ini orang jahat, ini orang bodoh. Belum 1 menit, kata Abdullah bin Salam, ya Rasulullah, bukankah aku dah kata mereka ini pendusta dan penipu? An-Najashi, Raja Habasyah, Kristen, ketika berdialog atau berhadapan dengan Ja'far bin Abi Thalib, di saat kaum muslimin pergi berhijrah pada hijrah yang pertama sebelum ke Madinah, berhijrah ke Habasyah. Ketika dipanggil untuk jumpa dengan Raja Habasyah, An-Najashi, kemudian An-Najashi bertanya tentang sifat Nabi yang mendakwa dirinya sebagai Nabi. Dibacakan oleh Ja'far bin Abi Thalib surat Maryam, satu demi satu. Ketika dibacakan surat Maryam, An-Najashi menangis dan mengakui bahwasanya kalau benar orang yang kamu akui adalah orang yang membawa ayat ini, memang dia benar adalah Nabi. Yang penghujungnya An-Najashi masuk Islam setelah diajak atau dihantarkan surat oleh baginda Rasulullah SAW. Saat Nabi berhijrah ke Madinah, Nabi hantarkan surat kepada beberapa penguasa termasuk An-Najashi. An-Najashi ketika menerima surat, turun daripada singgasananya, duduk bawah untuk baca suratnya Nabi SAW dan beriman. Cium suratnya, beriman kepada Rasulullah SAW. Disebabkan oleh tak jumpa, tapi An-Najashi ahli kitab, dia memahami kitab Injil yang sebelumnya adalah memahami kitab Taurat, beriman kepada Rasulullah tanpa berjumpa dengan Rasulullah. Apa sebab? Jelasnya sifat Nabi pada kitab-kitab yang terdahulu, sehingga pembaca kitab-kitab terdahulu mengenali Rasulullah sebelum jumpa Rasulullah, sebelum diutus Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. An-Najashi masuk Islam. Hercules menerima surat yang sama seperti An-Najashi. Hercules juga seorang raja yang membaca kitab Injil juga. Ketika bertemu dengan Abu Sufyan, Hercules berada di Syam, berkuasa di Syam. Abu Sufyan sedang bawa kafilah untuk berniaga di negeri Asyam. Hercules ketika menerima surat, dan surat itu daripada Nabi, daripada bangsa Arab, maka dipanggil siapa kafilah yang datang daripada Arab. Kebetulan waktu itu yang pergi ke Syam adalah Abu Sufyan sebelum masuk Islam. Ketika sampai ke istana Hercules, ditanya, siapa di antara kamu yang paling dekat nasabnya dengan orang yang mendakwa dirinya sebagai Nabi? Ketika itu tak ada orang yang lebih dekat nasabnya kecuali Abu Sufyan. Maka majulah Abu Sufyan dan disoal. Soalan itu dalam bahasa mereka cuma diterjemahkan ke dalam bahasa Arab. Satu demi satu soalan itu menanyakan tentang sifat Nabi yang ada dalam kitab-kitab mereka. Katanya, adakah dia berasal daripada keluarga orang-orang berkuasa, keturunan raja? Katanya bukan. Adakah dia daripada bangsa yang terhormat atau daripada orang yang rendah? Katanya daripada bangsa terhormat.
yang beriman kepada dia adalah orang yang kaya atau orang yang miskin? Katanya orang yang miskin. Yang banyak memeluk agama pengikutnya semakin hari semakin bertambah atau semakin berkurang? Katanya semakin bertambah. Soalan-soalan yang disoal oleh Hercules dijawab oleh Abu Sufyan sebiji macam mana yang ada kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata Abu Sufyan mengatakan, kata Hercules mengatakan, kalau jawaban kamu betul, maka dia betul adalah nabi. Yani Abu Sufyan itu dapat pengakuan daripada Hercules, memberitahukan maknanya penguasa-penguasa besar seperti Rum pun juga mengetahui tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hercules setelah pertemuan itu panggil semua padri-padri dalam satu ruangan, berpesan kepada penjaga pintu ruangan, katanya, apa saja berlaku dalam ruangan ini, jangan kamu biarkan seorang pun keluar daripada ruangan ini. Bila berlaku kecoh, segera tutup pintu. Hercules bagi arahan. Kemudian ditanya, setelah kumpul semua padri-padri, menteri-menteri kumpul semua, katanya, aku mendapatkan surat. Dan diberitahu surat itu daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setelah dibacakan surat itu, katanya orang ini yang merujuk kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jika dia benar, maka dia akan pijak bumi ini. Maknanya agamanya akan sampai ke sini. Apa kata kita beriman kepada orang ini? Kata Hercules. Masa di offer demikian, melompat semua yang ada dalam ruangan itu cari pintu keluar. Karena dianggap ia adalah bertentangan dengan keyakinan dan agama mereka. Penjaga pintu sudah mendapat arahan untuk tutup semua pintu, tak ada orang yang keluar. Diredakan, ditenangkan sekali lagi, kemudian kumpul balik. Katanya, sebenarnya aku menguji sejauh mana keimanan kamu kepada agama kamu, kata Hercules. Tipu kepada diri sendiri, takut hilang kursi. Ini orang kalau lari nanti sebar kemana-mana, nanti hancur aku. Akhirnya pun tidak beriman Hercules, walaupun dia sudah mengatakan kalau betul dia dengan sifat yang tadi, dia akan sampai ke bumi yang kupijak ini. Maknanya ini istana akan runtuh dengan dakwahnya Nabi Muhammad SAW. Yang mengaku demikian bukan calang-calang orang. Najasyi beriman, Hercules sedikit banyak mengakui, walaupun akhirnya enggan untuk beriman. Kemudian Ar-Rahib, yang jangankan Nabi sudah dewasa, Nabi masih kecil ketika dibawa oleh Abu Talib berniaga ke Asyam, dipanggil oleh Buhaira Ar-Rahib, padri yang berada di Rum, melihat kafilah datang daripada Mekah, dijemput mereka datang ke rumah Buhaira Ar-Rahib. Sampai di rumahnya ditanya, adakah di antara kamu yang tertinggal? Yang semua sudah masuk ke dalam. Katanya, ya, kecuali seorang budak kecil yang jaga barangan kami. Katanya, silahkan dia suruh masuk juga. Waktu itu Nabi masih kecil. Masuk ke rumah Buhaira, diperhati oleh Buhaira daripada jauh. Kata Buhaira mengatakan, ini anak siapa? Kata Abu Talib, anak aku. Kata Buhaira, tak sepatutnya ini anak ada bapak. Baru jumpa. Terkejut Abu Talib, katanya, ya, ini anak saudaraku. Boleh aku mendekat dan melihat pada sisi badannya? Katanya, selagi bukan aurat silahkan. Dilihat pada bahagian belakang khatam an-nubuwah. Maka kata Buhaira mengatakan kepada Abu Talib, bawa balik ini anak sebelum dijumpai oleh orang Yahudi. Kalau dijumpai maka mereka akan memusuhi kepada anak ini, yang membunuh. Ini anak akan menjadi orang besar satu hari nanti, maknanya akan menjadi nabi. Buhaira mengaku. Itu siapa nama? Waraqah bin Naufal beriman kepada Rasulullah, seorang Kristen. Falhasil, orang-orang yang diberi kitab oleh Nabi oleh Allah Subhanahu wa taala sebelum Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka menyadari tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu, ketika dibacakan ayat-ayat Al-Quranul Karim,
di dalam Al-Quran disebutkan dengan dua keadaan. Yang pertama, mereka menangis sampai membasahi mereka punya jenggot. Dan kedua adalah mereka sujud ketika mendengarkan bacaan Al-Quran, membenarkan apa yang ada pada Al-Quran adalah wahyu yang sama tentang Rasulullah dalam kitab-kitab mereka yang terdahulu. Innal ladzina utul ilma min qablihi idza yutla alaihim yakhruna lil adqani sujada. Mereka bila dibacakan ayat-ayat kepada mereka, yakhruna lil adqan, mereka terus yakhrun ini segera pergi ke sujud. Lil adqan, adqan ini dagu sini. Ayat orang sujud dengan dahi. Macam mana dikatakan di sini sujud dengan dagu? Yakhruna lil adqani sujada. Kata Syekh Muhammad Mutawalli Sya'rawi mengatakan mereka punya sujud itu sampai sujudnya mubalaghah. Mubalaghah maknanya sujud bukan dahi saja, tapi dengan hidung sekali, dengan mulut sampai dengan dagunya diletakkan sebagai simbol serentak serahnya, patuhnya mereka kepada Allah Subhanahu wa taala ketika dibacakan ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim tentang sifat-sifat Nabi Muhammad SAW. Gembira karena apa yang mereka dengar selama ini dalam kitab-kitab mereka ada dan terbukti dengan diutusnya Nabi Muhammad SAW.